Chi è? È il Ciccio Porca il Ciccio Ti ha guardato con il cinccio Mi ha tirato solo però eh Senti, è vero che hai scritto un'altra poesia per l'Aldina e lei te l'ha sdracciata Ma io ne ho scritto un'altra Qual gentil donzella tu mi appare, Aldina bella E in tutto il tuo fulgore DANG! Mi fai battere forte il cuore DANG! DANG! Ma senti che bel caldino che c'è fuori Eh, a me mi piace la mamma dell'Aldina Chissà chi ci sarà al mare stamattina DANG! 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 DANG!